Hitawk hmun ihsin thusutnak pathum sannak ka nei lohli ding ih, pakhatnak ah tulai online in Bawipa zanriah an pekmi hi Bible thawn a mil aw maw, a kalh aw maw ti a si. Bible ah Bawipa zanriah pek, online ihsin pek hi cu kan hmu lo ih, ziangahtile khami san ahcun online a rak um lo. Curuangah hin a kalh aw maw ti zawng kha cun rel a har zet ding ih, amah lawngte Bible thawn a mil aw maw, Bible duh zawng a si ke maw ti sawn in rel sehla. Bible in in simmi cu Bawipa zanriah hi a hmun rori ih feh ih tongkhawm awk rori, physical reality an timi, taksa pum rori ih pawlkom awknak ding hrang ih tuahmi a si ti kha Bible ah kan hmu thei. Korin kuat khat a tumpi 11nak ah hin vei nga rori kan hmu ih himi Bawipa zanriah thu thawn cumi a vei nga te hin hiti hin a fate 17nak ah hmunkhat ih nan pungkhawm awknak a ti, hmunkhat ih nan pungkhawm awknak a ti ruangah hmunkhat te ih feh ih hmangmi a si. Cun 18nak ah kawhhran ih nan rat khawm a ti, kawhhran rori ih rat khawm, physical reality, taksa rori thleng ih hmang tlangmi a si ti kha Bible ah kan hmu theimi a si. Cun a fate 20nak ah hmun pakhat ih nan rat khawm tikah a ti lala ih, curuangah taksa pum rori thawn hmang tlang khi a si. Palinak ah Bawipa ih zanriah ei dingin nan rat khawm tikah a ti lala. Cun 34nak ah um khawm tiin a rel lala. Curuangah hin vei nga rori a rel ih, himi Bawipa zanriah cu taksa pum rori, online thlilak ih hman ding a si a lo, a mil aw lo ding online kan hmangmi hi ti hi Bible ih in zirh dan vek cun fiang zetin kan hmu thei. Cule hitawk ah hin amah Bawipa Jesuh kan cing ringringnak ding, kan lunglengnak ding, remembers a si ih cing ringringnak ding ti kha kan hmu. Cule khimi hmailam Bawipa thihnak cu a rat sal hlan lo nan phuangnak ding, hmailam thu amah kan cuannak dingah look ahead, hmailam kan zoh, kan cuannak ding hrangah in pekmi a si. Cun look within, kanmah le kanmah cekfel awk rori, cekfel aw ta seh a ti. Curuangah hin sual thawn maw, sual sirnak tel lo vek tla ih hman tla khi a ṭihnung zet. Curuang ih Korin khua ah mi tampi an thi ti kha, hrem a si ti kha, himi Bawipa zanriah an hmang sual ruangah, curuangah himi Bawipa zanriah hi a thupi tukmi Jesuh ih lo theih lo ih in tantami a si ruangah hin essential a si. Curuangah tuah lo a thei lo ih khatlam zawngah kawhhran a thupitnak hi a lang a si. Ka lung a awi zet. Bawipa zanriah hi kawhhran rori hmang ding, inn lam le ti ih thlilak men, online men ih hmang hi thazaang in pe lo ti hi, hi Bible cang ah hin ka hmu ih ka lung a awi zet. Curuangah kawhhran zianghman ṭangkai lem lo ih ruat, kawhhran poisat lem lo, khawm khal poisat lem lo pawl hi, himi Bible hin nun in sim. Ziangahtile kawhhran ih rat khawm ti rori a si ruangah, kawhhran san ahcun Jesuh Khrih in a dintami a kawhhran zo vek minung cu a hmang thei, amah lawngte a dintu cu lungpi cu Jesuh a si. Cumi rori ah hin Bawipa zanriah hi hmang ding a si ti hi hitawk kan hmu thei. Kan nungkum lamah khan online ihsin ka rak pe ve ih, tu hnuah hin ka sir aw zet. Khami lai ahcun cutlukin ka ruat lem lo ih, cule pandemic a luar lai khal a si. Kan khawm thei lo tikah a si ko pek, ziang khal le kan thinlung zohtu a si pam Pathian cun kawhhran in ṭha tein keimah khal in ṭha tein thlacamnak ka nei ding ih, in ngaithiam ko ding tiin aan hei pek in ka rak pe dah ih, cumi ṭum ah hatah tampi a suak ih, hrekkhat nauhak in an khaisak ti vek maw, a hrekkhat a thlo ti vek maw, pek ding zawngah kan ei ding, thlang ding ti ih online sin ka ti zawngah sang le sabitti kha a thlo ti vek maw, hatah tampi a suak tikah, aw, a tak, a thutak ta lo a si. Ziangahtile himi cu Jesuh ih thupek a si ruangah, a tak tukmi a si ruangah, hatah vek men ah a canmi kha ka riahsia zet. Curuangah Tu hnuah pek ṭul sal sehla cu ka ralring zet ding, kan dungkum ih ka rak pek hman kha ziang awk ti ṭha. Betbet ah a hmai thla hrawngah kan khawm thei sal ih, khati khan biakinn ah kan hmang leh thei ta a si. Curuangah a cang thei ahcun himi cu online ihsin pe lo sehla a ṭha. Southern Baptist Convention in himi thu hi nasa zetin pastor lakah lungrual lonak a um ih, an rak buai hnasa ih a phunphun article tampi siar ding khal a um. A hrekin an pe, a hrekin an pe lo ih, cumi lakah Doctor John Hammett timi systematic theology professor a si. Amah hi Southeastern Baptist Theological Seminary ṭuan rero laitu a si. Anih cun hitin a ti ve ih, himi hi, "I will not see as sinful or wrong." Himi hi sual le thil, sual, sinful or wrong, dik lo le sual ahcun ka ruat lo. "I will not condemn individuals, small group or churches who celebrate the Lord's Supper in such context," a ti. Himi a context ih zirin an hmangmi hi cu ka dem lo a ti. Amah lawngte amah lala in a tangah a ca nganmi cu hitin a ngan, a cang thei a si ahcun hngak ṭenṭo ih hmang sehla a ṭha a ti. Kawhhran cun hngak sehla a ṭha, online ih hmang lo in, amah lawngte online hmang kha ka dem cuang lo ti cun a ti. Amah lawngte keimah ih ka hmuh dan ahcun Jesuh in lo thei lo in in fialmi a si ih essential rori a si ruangah hin kan hmang thei lo ding khop in rei in ret ka zum lo ih, kan hmang thei lo ding cengmang ahcun amah thawn hmang dingin in la mai ding. Amah uknak tangah kan hmang tlang ding tiin in tiamkam vekin in la mai ding ka zum. Curuangah hin rei tuk maw, a kum 2 kum 3 tiangtiang maw ti vek khi cu in hmang siang ka zum lo ih in la sawn mai ding ih lo thei lo in hmang ding, the Lord's Supper a si tikah lo thei lo ih hmang ding le in ti tikah, hi tutu vek ih pandemic ruangah maw, natsia va a phunphun ruangah maw, kawhhran in rei tuk in kan hmang lo hi in siang ka zum lo. Cu hnak cun in la mai ding ka zum. Curuangah online ih Bawipa zanriah an pekmi hi Bible thawn a kalh aw maw ti a si ahcun in a kalh aw maw, kalh aw lo ti cu ka thei lo. Amah lawngte a mil aw lo, a mil aw lo a si. Hman lo kha a ṭha, hngah ṭenṭo kha a ṭha. Cule kan khua ah maw, kan kawhhran ah an pek thei lo a si le a pek theinak hmun a va pan mai ding, ziah ti le Bawipa zanriah cu Universal Church ta a si. Zo zumtu zate hrang a si ruangah khuitawk kawhhran khal ih hman thiang a si. Curuangah khan a pek theimi kawhhran ah khan va pan tur do mai kha a ṭha. Cucu pakhatnak sisehla, pahnihnak ah Sabbath thu ah, Sabbath hi Israel hrang lawng a si ti a um maw Bible ah? Na man remcang le i reply le aw a ti. Um tuk e, Sabbath cu Israel hrang rori ih a pekmi a si. Ziangah cutin ka ti thei ti a si le kha, Bible time ah cun hermeneutical an ti, hermeneutics rule kan zoh a si le ziang zoh a ṭul ti si le a ngantu zo a si, cule a dongsongtu zo an si, cule thil cangmi a phit a piat le piahtana ziang a um, a ziang a cang timi zoh ringring a ṭul Bible hi. Cu loin Bible kha ṭha tein kan thei thei lo ding. Cumi kan zoh a si le hitawkah a ngantu kha Pathian in Moses hmangin a ngan, cule a dongsongtu kha Israel mi rori a si si, si lo maw? Khami thukham 10 kan ti mai ding ih, thupek 10 maw? Ten Commandment kha Exodus 20 le cule Deuteronomy 5 kan hmu thei si khawh. Khami lai ih a dongsongtu kha Gentile mi an si lo pi, Israel mi a si. Gentile mi cu an malte tak cu an tel ding zum a um, an thlun, ziang maw vek, an sal vek ah maw, sal lo le a thlun duh rengreng ih thlun malte cu an um men thei. Amah lawngte a dongsongtu kha first recipient kha Israel rori a si ruangah himi cu Israel hnen ih pekmi rori a si Sabbath hi cu. Curuangah kannih Gentile thawn kan a saing aw lo lawlaw Sabbath hi, Rom 2:12 khalah fiang zetin a um. Cule daan tel lo ih thil sual a tuahtu hmuahhmuah cu daan tel loin a ti, an hloral ding. Cule daan hnuai ih thil sual a tuahtu pawl hmuahhmuah cu daan hmangin thuṭhen an si ding a ti. Curuangah hitawkah daan nei le nei lo kan hmu ih, Himi thusawm pek hi cu dan sungah a telmi a si ruangah, dan nei cu Israel hrang lawng a pek. Gentile cun dan nan nei lo a ti, dan nei lo in nan hloral ding a ti. Cu ruangah kannih cun dan kan nei lo ruangah Sabbath hi kannih hrangah a si lo ti hi kan hmu thei. Gentile cu dan nei lo, dan pe lo, dan thlun ṭul lo kan si. Israel cu dan nei, dan thlun ṭul, dan tlun i ṭhum aw an si. Cu ruangah hin kannih hrangah a si lo Sabbath hi. Amah lawngte khami Rom 2 kan zoh vivo a si le, dan nei khal an sual, an thlun thei cuang lo, dan nei lo khal an sual, tiin sual veve an si. Rom 3nak ahcun miding fel zohman an um lo, an um lo, pakhat hman an um lo, thu theithiam zohman an um lo, Pathian hnawltu zohman an um lo ti. A ngaingaite cun himi dan nei khal hi an sual thotho, an thlun thei cuang lo ti a langtermi a si. Miṭha pakhat hman an um lo ti kha a si. Pakhat te hman um lo rori a si. Dan nei khal an ṭha cuang lo. Cu ruang i Jesuh a ratnak san kha a si rengreng i, dan thlun Israel khal in an thlun thei lo. Cule Gentile khal in dan an nei lo ruang, an hloral ruangah khan tlan ṭul an si ruangah a ratnak san a si i, cu ruangah Sabbath hi cu Israel hrang liauliau a si ti hi a fiang. Cule Bible bung cang ah um kherkher ual lo ti kha a si lala i, um kherkher a ṭul sawm. Trinity, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim te Bible sungah a um kherkher lo pi. Cuvek thotho a si ko. A hnaṭuan dan le thil a um dan in a lang thluh mi a si. Mitui ka timi first recipient si lo le first hand kha Israel a si ti kha fiang zetin kan thei. Cumi lai ah Gentile khal an um si. Gentile pawl khal in thlun seh a ti lo. U le nau le pawl, cule himi thu in suttu zangfahten Bible ṭha ten zoh sal awla, Gentile pawl a simmi le Israel pawl a simmi a dang ringring. Tahṭhimnak ah Jeremiah tla kha, Jeremiah bung 1nak ihsin bung 45nak kha Israel thu a simmi a si. Cule Israel thu hlir prophecy a si. Amah lawngte bung 46 ihsin 51 zoh awla international thu a si ding i, an hming in fiang kiaukio in a ngan. Egypt, Philistia, Moab, Ammon, Edom, Syria, Kedar, Elam, Babylon tiin a ngan fekfek. Cu ruangah Israel le himi international Gentile hi a dang ringring a si ti hi a fiang tuk. Cu ruangah himi Sabbath le dan pawl hi Israel hnen lawng i pekmi a si. Gentile thawn kan pattet aw lo lawlaw ti cu fiangfai zetin kan hmu thei. Cule a um lala ṭheumi cu a si dan hitin pante, dan tampi cu Jesuh a famkim, amah lawngte thupek 10 cu a famkim hrih lo ti khan Bible kha an hrilhfiah. In sut vekin a si le cumi te Jesuh ah dan hrekkhat lawng a famkim i dan hrekkhat cu a famkim lo timi Bible cang a um a si. A um la cuang lo pi, a um lo lawlaw. Ngaingaite cun dan hmuahhmuah cu Jesuh Khrih a famkim thluh. Cumi cu Rom a tumpi 4, a fate 4nak ah fiang zetin a lang sisi. Khrih cu dan cemnetnak a si ti rori. Khrih cu dan cemnetnak a si a ti. A tlun deuh ah khan a zumtu pohpoh dingfelnak an hmu theinak dingah a si a ti. A zumtu pohpoh a ti hi, Sabbath kan thlun ruangah, dan kan thlun ruangah miding fel kan si lo ti khal hi a fiang ci i, a zumtu pohpoh dingfelnak an hmuh theinak dingah Khrih cu dan cemnetnak a si tiin kan hmu. Cu ruangah Jesuh Khrih hi Sabbath cemnak khal a si, Sabbath lal khal a si. Amah hi kan colhnak, kan colh nipi a si. Hallelujah. Jesuh hi colh ni, Sabbath ti rengreng kha cawlnak ti, colh ti kha a si rengreng i, cumi cu Jesuh Khrih in phurrit a phurmi le zonzai tuarmi pawl kan hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding in ti. Cumi Jesuh Khrih kha tawk hi Rom 4 a sim vekin a zumtu pohpoh kha colhnak in pek. Cu ruangah Jesuh Khrih kan Sabbath a si, kan Sabbath lal a si. Cu ruang i a thawh leh ni ah kan khawm. Bible sungah hmun tampi ah kan hmu thei. Paul san ah siseh, John khal in a ngan i, Sabbath i a thaisun a ti, zarh ni hmaisa bik ah ti kha kan hmu ringring ruangah hmaisa bik, zumtu hmaisa khal in himi thawh leh ni, Jesuh Khrih thawh leh ni hi an rak sunloih zo, khawmnak ah an rak hmang zo ti hi fiang zetin kan hmu theimi a si. Cule hrekkhat in, mitui ka rel zo vekin dan a hrekkhat lawng Jesuh a famkim, thupek 10 timi thupek 10, 10 commitment cu a kim hrih lo ti ve kha a um thei lo. Ziangah ti si le dan sungah thupek ummi si, Torah an timi Genesis ihsin Deuteronomy tiang kha dan umnak khawm, dan umnak a si i, dan ngan khumnak a si i, cumi tu i thusawm pek khal kha cumi Torah sung i ummi a si. Exodus 20 ah siseh, cule Deuteronomy 5 ah siseh, a ummi a si. Curuangah dan a si thotho thupek hi. Tahṭhimnak ah Texas cu USA sungah a um, asilole Falam cu Chin State ah a um ti vek a si ko. Dan sungah thupek kha a famkim thluh. Cucu James 2:10-11 kan siar asile fiang zetin kan hmu thei i, cumi cu zokhal dan thlun thluh in pakhatte a pahbaltu cu a zate par i mawhsualnak nei ah a cang a ti. Pakhatte a pahbaltu cu mawhsualnak nei ah a cang, dan a ti tawkah. Cun a tangah ziangahtile uire hlah titu cun lai that hlah ti khal a ti thotho. Atu ah na uire lo khal asile mi na that a si ahcun nang cu dan pahbaltu ah na cang a ti. Dan pahbal a ti, thupek pahbal a ti lo ha, khawi tawkah. Ṭhaten zoh sal uhla, James a tumpi 2 a fate 10 ihsin 11 si kha ka siar. Curuangah dan sungah thupek a um thluh. Cumi dan cu Jesuh Khrih a famkim thluh a ti. Amah Jesuh Khrih khal in Salm hlabu i an relmi siseh, profet pawl i an relmi zate keimah thu an relmi a si a ti. Jesuh kan Pathian a hming thangṭhat in um seh. Cumi a zumtu hmuahhmuah cu miding fel ah kan co. Himi Rom 4 lamah kan hmu betmi cu Abraham thu a rel i, Abraham kha a zumnak ruangah miding fel ah Pathian in a cohlang, a siarsak ti khan kan hmu thei. Puh a si tiin maw, a siarsak a si tiin maw. Curuangah zumnak in si thiam kan co, Sabbath in a si lo, dan thlunnak in a si lo. Curuangah kan Sabbath kan colhnak cu Jesuh a si. Cule kan ti ṭheu lala mi cu John kuatkhatnak 2, 3, 4 ta kha a thupek pawl kan thlun asile, himi hi amah Jesuh Khrih kan thei ti kan thei, amah cu kan thei zo, a titu in a thupek pawl a thlun cuang lo asile, cupa cu thuphanper a si, amah ah thutak a um lo ti a si lala. Hi khal hi thusawm pek ah an la lala i, thupek thlun lo cu thuphanper, hell feh thluh ding vek hin in ret. Himi John rengreng hi unau le nu ṭhaten zoh uhla, himi thupek a rel tinten duhdawtnak ho kho a rel. John rengreng i a main point cu a core cu ziang a si tile duhdawtnak a si. John cakuat zate siseh, cule amah Gospel John khal siseh, duhdawtnak kha a rel ringring. Curuangah dan a ti tinten duhdawtnak dan, Jesuh Khrih in dan thar ka lo pe, keimah ka lo duhdawt peng khat le khat duhdawt aw uh a timi kha dan a si. Himi a rengreng in a context zoh uhla, cule a entire, a zate i Bible a pumpi khal in kan zoh khal asile, himi John cakuat a zate ah hin thusawm pek pakhat hman a um lo ding. Dan a timi hi duhdawtnak a si. Cule a rengreng in duhdawtnak ah hin dan hmuahhmuah famkim a ti Jesuh in Luka a tumpi 10:27 ah, Bawipa na Pathian cu na thinlung zaten, na nunnak zaten, na cahnak zaten, na ruahnak zaten na duhdaw pei. Cule nangmah na duhdawt vekin na innhnen na duhdaw pei a ti. Cucu dan funkhawmnak a si a ti. Curuangah hin duhdawtnak hi dan tuah a si. Cuvek thotho in thlarau rah pawl khalah love, joy, peace, cun patience, kindness, goodness, cun gentleness, righteousness le self control timi kan ṭong cun duhdawtnak, aipuangnak, hnangamdaihnak, thinsaunak, nunnemnak, ṭhatnak, rinumnak, zaidamnak, subawk theinak pawl tla an si a ti. Cuvek thil pawl dokalhmi dan tu dan a um lo a ti. Curuangah dan timi hi duhdawtnak a si. Duhdawtnak kan thlun hin dan kan thlun famkim thluh ti hi in sim. Curuangah khami kha Sabbath thlun a si lo. John kuat khatnak ta kha duhdawtnak thlun ding, duhdawtnak langter ding kha in Pathian thawn kan pehzom aw ding duhdawtnak in, cumi kan Pathian le kanmah duhdawt awknak a um tikah khan kan kiangkap ah khan duhdawtnak a ra. Hmaisa bik ahcun Pathian kha thinlung zaten, ruahnak zaten, cahnak zaten duhdawt, cuveten na innhnen duhdawt aw a ti. Cumi kha dan funkhawmnak a si. Curuangah himi John kuat khatnak kha Sabbath thlunnak a si lo. Hihi duhdawtnak dan a si ti kha kan fiang thei a si. Cucu sisehla, cule himi Sabbath thu hi cu in suttu khal ziang thinlung in in sut ti ka lo thei lo. Amah lawngte el awknak duh le kanmah hi a dik sawn ti vek hi lungput a si ahcun comment kha ka lo sang man lo ding, caan ka pe thei lo. Cule Timote hnen i Paul in cakuat vekin el awk ruri vekah va tel hlah, at hna a si a ti. Zianghman thil ṭhathnemnak a suakpi lo a ti ruah. El awknak kha cu ka tel paih lo lawlaw ding ti kha hitawk hmun ihsin ka lo theiter duh. Cun pathumnak ah hihi pastor, nupi ṭhen in pastor a ṭuan thei maw ti hi a si i, buaithlak ve zet i, pastor nupi ṭhen zo in pastor a ṭuan thei maw ti kha a si. Hihi a iang an ṭhen awk dan kha zoh a ṭul ding i, ziang ruangah an ṭhen aw, ziang so a reason, ziang so a piahtana ti kha zoh a ṭul ding i, cule pastor a ṭuan hlan ah maw, a piangthar hlan ah maw ti tla kha, thawn tla kha tampi a seng aw ding i, piangthar hlan i an ṭhen awmi a si lo le, pastor a ṭuan hlan i an ṭhen awmi tla cu a si ahcun, kha kha cu Pathian in a ngaidam zo ti kha fiang sehla a ṭha. Cule hitawk ah a rengreng in Baibal ṭhate kan zoh a si le, Baibal in nupi pakhat lawng hitin ka ti ding hmaisa in, a reason ah uire bang sehla, uire kha cun mak a siang si kho Baibal in, nupi, Jesuh in uire nak siar lo in ṭhen aw lo ding a ti. Curuangah khatlam zong ahcun uire kha cu ṭhen aw thei dinhmun kha a si mai i, curuangah a rak uire a si ah tla cun zaangfah um za zet sawn a si cu, nan nupi uire sehla nan tuar thei lo ding hauh kho, na tak hauh kho. Curuangah zaangfah um lam sawn lamlam a si i, a uire ahcun ṭhennak ca pe seh ti kha a si ruangah uire kha cu ṭhen awi a si. Curuangah nupi a nei sal thei cule thi khal sisehla, a nei lo in a um ding maw? A nei a ṭul ding si, ziangahtile tisa cak hiarnak hi a um ai cun nei a ṭha ti lala Paul in Korin kuat khatnak lamah. Cun Pathian mi hman tampi kan Kawlram i pakhat lawng kan rel mai ding, kan Kawlram i missionary ṭuan hmaisa bik Judson te nupi pathum a nei sisi, cucu an thihsan leuhleuh i ruangah a nei vivo i, cute a si le a nupi hmaisa a thi ve ten Kawlram ihsin a tlun a ṭul ding si, cuti kan ti ahcun. Curuangah a reason kan zoh a ṭul, amah lawngte pastor a ṭuan hnu i a ṭhen maw, a vel ruangah, a vua ruangah, a let ruangah kha kha cu Pathian khal in a thlahthlam lo ding, a zoh maimai lo ding, a tuar hnasa ding. Ziangahtile Pathian i nunsimnak hi a na tuk, minung i relsiatnak vek men a si lo. A tuar ding, amah lawngte a pastor ṭuan hlan le a pianthar hlan i thu kha cu Pathian khal in a ngaithiam ding i cun uire in maw, cule thihnak ruangah si maw ti kha a um lai. Cule himi cabu hi Sia Sui Lian Mang in in letsak i hitawk ah hin fiang zetin a ngan i Thukham Thar Deacon, The New Testament Deacon ti a si, Alexander Strauch i nganmi kha a let i a ṭha ka ti zet. Cumi i cahmai 154 ah hin a hrilhfiah. Cumi cu ka run siar ding. Hitawk ah bishop cule, ngaingai ten ka hrel zikte, hi bishop lawng, pastor lawng a si lo pi, deacon tlinnak khal ah a si thotho. Cuti vek i deacon khal a si ahcun nupi pakhat lawng nei in ṭuan ding a ti ahcun, an luat cuang lo deacon khal cu. Amah lawngte biblical, Bible ṭongkam feh dan kan zoh ding. Hitawk ah himi cabu i a ngan vekin hitawk ah nupi pakhat nei, nupi pakhat i pasal a ti, husband of one wife ti hi Greek ṭongfang kom i maskainiogos andras timi, mias timi cu pakhat a ti. Nupi pakhat ti ṭongkam cu rel uar hleicenak langter in hmaisa i ret a si, a ti. Curuangah nupi pakhat pasal, one wife husband a ti. Hi a rel i hitawk ah, cumi cu ziang ruangah so cutin a ti ti si le, alliteration a lakmi cu hitawk ah, netalam ah Satan in Siangpahrang Solomon i nunau duhnak in Israel miphunpi cu a kekkuaiter a ti. Solomon thu a lai, Solomon kha nupi tam tuk a nei, veikhat nei in 1000 lai a nei ruangah, cu ruangah khan a tlusia ti kha hitawk ah a ngan. Cu Cumi sawn a si, cule a Bible hi tawk i a hrilhfiahnak khal siseh, a ṭum lam a rel lo, a ṭum, a vei lam, vei ziat nei, vei hnih, vei nga, vei 10 ti a rel lo i, a ṭum vei khat pakhat lawng, a mipum lawng a rel ti kha kan hmu thei. Vei ziat ti lam si loin a mipum zat kha a rel ti kha fiang zetin kan hmu theimi a si. Curuah nupi pakhat nei hi tawkah, CSB timi ahcun Christian Standard Bible tulai lar zetmi, the husband of one wife a ti. Cucu the husband of one time wife a ti lo, time a rel lo hi tawkah one wife lawng a ti ruangah hin vei khat ṭum, nupi pakhat nei, vei ziat nei ti kha si lawn nupi pakhat nei a ti. Cun Doctor Sui Lian Mang i Bible ah tla nupi pakhat nei a ti, nupi vei khat nei a ti lo, nupi pakhat nei, vei khat ti le pakhat ti hi a dangpi, vei khat, vei hnih, vei thum, tahṭhimnak nupi vei khat nei ti sehla cu si e, nupi ṭhen nei le kha cu an ṭuan thei lo ding. Amah lawngte Bible in nupi pakhat a ti ruangah, nupi uire maw, thi maw, pakhat khat an piangthar hlan i piahtana maw a si ahcun kha kha Pathian in a ṭuanter, Pathian i thlarau thilpek a co thei thotho ti kha kan hmu theimi a si. Cun, a si ahcun, Bible, tahṭhimnak Rairi tla a nupi in a uire san i nupi a nei nawn lo pi a ṭha sawn ti vek kan ti si. A ṭha sawn cu a ṭha sawn thei. Amah lawngte kha kha cu Bible leng pawt a si lalai. Amah lawngte cuti cengmang a si ahcun hitin kan ti lawlaw a ṭul ding. Paul in mipa hmuahhmuah hi keimah vekin um hai sehla ka duh a ti. A si ahcun kha, kha vek lawmlam i kan ti ding a si ahcun, uire ruangah maw, thihnak ruangah maw, piangthar hlan thu ruangah i nupi ṭhen kha pastor ṭuan hlah seh kan ti ahcun, a si ahcun, Paul vek i Bible kan thlun lawlaw a ṭul ding i cucu nupi nei lo lawng kha pastor ṭuan seh. Paul vek lawng kha cucu, Catholic pawl vek ah kan cang, Catholic kawhhran ah kan lut thluh ṭul ding vek khi a si. Curuangah a ṭha bik cu cucu si mai, nupi, ziangahtile nupi fa kan nei kha cun, a buaithlak an ti ruangah Catholic pawl cun nupi nei lo lawlaw, fa nei lo lawlaw kha, siangbawi an ṭuan, metila an ṭuan, cuvek lawlaw kha kan ṭul ding. Curuangah hihi, nupi pakhat nei a ti, nupi vei khat nei a ti lo, nupi pakhat nei a ti ruangah khami kha cu, nupi ṭhen i, thi ruangah maw, asilole uire ruang i ṭhen kha cu, thlarau thilpek ah Pathian in a pe thei ko ding ti hi Bible i in zirh dan vekin kan hmu theimi a si. A sau i, ziangkhalle thil pathum ka lo sim hai, himi a ṭul dan vek vekin kan rel vivo ding i, mikhun pakhatnak kha online i Bawipa zanriah pek timi hi a ṭha bikmi cu pek lo kha si. A hmun rori i physical reality rori, a hmun rori pek aw hngak hrih kha a ṭha. Kan hngak thei lo khalle a pek theinak hmun ah vung pan kha a ṭha. Cule, Jesuh in lo theih lo i in fialmi kawhhran i tuah ding rori, kawhhran a thupit zia, kawhhran ihsin kan tlan thei lo zia in zirhmi thil pakhat a si ruangah, pek thei lo i reipi kan um ding ai cun in rak so thluh mai ding, rapture mai ding. Cun pahnihnak cu Sabbath hi cu Israel ta liauliau a si, Gentile ta a si lo. Cule, kan thlun dingmi khal si lo, Israel thlun dingmi a si. Amah lawngte dan thlun khal in an thlun thei cuang lo i misual thotho, miṭha pakhat hman um lo, an tla thotho. Cule dan nei lo kannih Gentile pawl khal miṭha pakhat hman um lo, kan tla thotho, Jesuh kan ṭul thluh, kan Gentile khal siseh, Israel khal siseh. Cumi, Jesuh Khrih kha dan cemnetnak a si. Cumi cu kan dingfelnak, amah kan zum ve ten dingfelnak hi in puh theinak ding a si. Pathian zaangfahnak ruang i, zumnak ruang i rundam kan si zia kha a lang. Cun pathumnak ah, nupi ṭhen pastor, a piangthar hlan le uire maw, cule a thihsan ruangah a nei sal timi cu, Bible ah khami pawl kha cu, himi pastor ṭuan thei lo khawp in sualnak ah pawmsak thei an si lo. Cun Bible i kan hmuh dan vekin nupi pakhat nei a ti, nupi vei khat nei a ti lo ruangah nupi pakhat nei a ti. Cu ruangah khan, kha kha, nupi ṭhen hnu pastor kha a reason amah ih piahtana ih zirin a ṭuan thei vivo a si ti kha tawk hmun ihsin ka lo sim theimi sisehla, ka lungawi, nan zaten bye bye uh.